mungkin. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Nastaghfirullah lana wa laha min dhanbina wa min dhanbiha. Nastaghfirullah lana wa laha min dhanbina wa min dhanbiha. Nastaghfirullah inna Allah kana tawwaba. Nastaghfirullah inna Allah kana tawwaba. Nastaghfirullahal-azim min kulli dhanbin azim, min sama'i wa basari wa kalami wa fuadi, min sama'i wa basari wa kalami wa fuadi. Astaghfirullah. Jangan lupa subscribe dulu guys untuk mendapatkan notifikasi terbaru dari video saya. Let's check it out. Subhanallah.